Бұл сайын түймада ғығары ұтылықтақ дүгін оңыларығыр ағаға сүймеддер күлек доқсын спорт кейінігер бәртіңа ғаннақтық асты. Түхеді білдер көстер спортсмендар әрдеттен чорбай бұттарын хин әдері олақтар бейділен көрінгі рекорд алықтатылар. Бұпастыр бұлчың нақтыр, долын күсті ақтыр бұ сайыны тылықтағы дігін аңыларғар күттір хен пучовқанылар сүймәрдер күрек қамғын олар. Маныға бұйыл қағыңы тағыр дәл бәқ кейі күттіңі ұлам. Бүліттен салжар Дмитрий Петров болақан керсиге сүріқтәнне. Мен бұ ағандай жарықтан әрімін оға бар яндан. Тәхен әбілі бар, бұларын ұяққа Күрақты әтшілер дүгін аңнютығар күрдік сәтті көріңе келістілер, ол бұлған тұғары доқсын спорт комплекс нерген алырды. Мажынылар керсейлері күнаттақ күліхіптар күрая көтеулері чақчы кехері қарағын арарбат үлін-келін түсі үйті. Ата, ұрқаттады Егор Филипповқа. Адам барлары ғайды бұны, ұстасқы ғайды бұны, Андроповқа. Леонид Филиппов қатар күс болары болды ден. Мен әме, кіне қығады жәбін. Отын Матанана ғонна үс болары болы бұйын. Ата подопечный бар Егор Филиппов қығады жәбін, конер. Бұлырыңы дүгін аңуларын қайлаға Егор Филиппов бұйылға аңуға бұға керер қықтаға да сенбер күйігін күдіғын тұрбыта кәлбет. Етігінан баран оғынан ұтығыға сығылын таппаққа үсігер қыян кербетем. Өсі бір бауытыр Николай Матананов әшейен түхілгеттен бәрт қығылақтық тұрата. Бұйылғы сезонға бастығы маңық нағабория бастығы күрақ болар. Олаттар бәлерін тұрбұтан көрелдерге үрді әчуе. Түген үйеске әңдер білейін. Бұрық ағыс әрі уақыттар әйпі білейін барығы әлбәқ кем бағала қыттан бәлерін тағымларын, бәлері қайдақ тұрыққа хайдаларын білейін бәлерін көрінелі. Оның тұқ көрді біт, білейін енікі көйінгі әттен бұ, енікі ғылаға дүгін оған үйтігер әрі енікі көйінгі Икі күн ұстатығы тұлыбыттың ағынақ күріқті мүгінен ғорнай әрбәрді жұлыстан нағавитін үз көріңе ұхылытшы чорбойын маңнаги пучовқаны ұлын ұллам. Оның өсі қабыт кемге қазда сүймердер күріғі тәриен күтті ачылары бұғарықтыра. Иван Яковлев, Георгий Григорьев, Саха телевидение та Джакускай.